Repube County ya Kisii Doris Donya toto uyu nyarakobaga koria eirabuna abisi ya ene chikoba gekogendera amono moroberio olibo kolema abisi maze chiwodi sekerenga gyo kwenekia buna abangena banyarekoba kwenyorera amache na tugututera are anene enaro eria bangena kuimukibuyu kochiroche Simango chakera ororo ya Mama County katesi yo mheshimiwa Amos naende na beke kende magena njena tabachi basetiane chirichinsini ningo nyora ngo achiswita atia maje mwesi moko bana botuko omuga ko usalama ama namna gani kende ngeyo ngokora na tema koboli gore ya national government bagate badonya mbo bagocha bono lero tiluko boli mangana county government mpaka bakatela o donya no bosani ata getaka kitanda boli ngana bakaka mulele omusubati nawo sabo bosani ko kutangasa ko komisa bosomo ngane bosani ko motebile ki aya no momwamure nje ngwa to